Võimlemine algab nüüd ja kohe. Sa löö kaasa, ära ole laisk ja lohe. Tee kõik täpselt nagu mina, siis saad tugevaks ka sina. Kasvad ruttu, ole tubli, terve laps! Iga üks ja ma pean üks ja kaks. Ette võimlemine pead üks ja kaks. Üks ja kaks ja kolm ja neli, üks ja kaks ja kolm ja neli, kolm ja neli, üks ja kaks ja kasvab. Nii, teate lapsed, võimelda tuleb alati rõõmsa näoga. Säärame kõik. Vot nii, väga hea. Ja võimelda tuleb iga päev ja iga hommikul. Sule! Miks on jänkul metsas nõnda kiire jooks? Iga päev ta treenib jalgu jooksu hoos. Tahad kiireks jookseks saada, jookse sinagi nüüd kaasa. Ja nüüd jänku moodi lippame kõik koos. Iga üks teana peab üks ja kaks, et on joosta. Sa tahad olla nagu kalavees, siis kõik liigutused minu järgi tee. Ujud rinnuli või krooli, kõik need stiilid ära proovi ja nüüd kalamoodi ujume kõik koos. Iga üks ja ma pead üks ja kaks, et teeb ujumine head üks ja kaks. Üks ja kaks ja kolm ja neli, üks ja kaks ja kolm ja neli, kolm ja neli, üks ja kaks ja kasvab. Kui sa tahad, et sul oleks karuram, kõnni karu moodi, võta karusam, mõm, karurammu läheb sul vaja, kodus, koolis, spordi raja ja nüüd karu moodi tammume kõik koos. Iga üks tahad, et sa oleks pikka kasvu, tõsta jalgu kõrgelt kure moodi astu. Venitame pikaks kaela, nokad sirutame taeva ja nüüd kure moodi astume kõik koos. Iga üks jääma peab üks ja kaks, et end sirutama peab üks ja kaks. Üks ja kaks ja kolm ja neli, üks ja kaks ja kolm ja neli, kolm ja neli, üks ja kaks. Oled näinud, kuidas hüppab väike konna. Konna hüppamiseks pikad koivad on. Et me konna nime vääriks sirutame hästi sääri ja nüüd konna moodi hüppame kõik koos. Iga üks jääma peab üks ja kaks. Me lõpetame tänaseks siis ära. Tulge minu juurde siia. Aga pidage meeles, et te iga päev võimlete. Ja nüüd kõik koos. Leopold, võimlemine lõpeb nüüd ja kohe. Leopold, võimlemine algab nüüd ja kohe. Sa löö kaasa, ära ole laisk ja lohe. Tee kõik täpselt nagu mina, siis saad tugevaks ka sina. Kasvad ruttu, ole tubli, terve laps! Iga üks ja ma pean üks ja kaks, et teeb võimlemine. Üks ja kaks ja kolm ja neli, üks ja kaks ja kolm ja neli, kolm ja
lapsed, võimelda tuleb alati rõõmsa näoga. Säärame kõik. Vot nii, väga hea. Ja võimelda tuleb iga päev ja iga hommikul. Sule! Miks on jänkul metsas nõnda kiire jooks? Iga päev ta treenib jalgu jooksu hoos. Tahad kiireks jookseks saada, jookse sinagi nüüd kaasa. Ja nüüd jänku moodi lippame kõik koos. Iga üks teana teab üks ja kaks, et on joosta väga hea üks ja kaks. Üks ja kaks ja kolm ja neli, üks ja kaks ja kolm ja neli, kolm ja neli, üks ja kaks, nii kasvab laks. Kui sa tahad olla nagu kalavees, siis kõik liigutused minu järgi tee. Ujud rinnuli või krooli, kõik need stiilid ära proovi. Ja nüüd kalamoodi ujume kõik koos. Iga üks teana peab üks ja kaks, et teeb ujumine head üks ja kaks. Üks ja kaks ja kolm ja neli, üks ja kaks ja kolm ja neli, kolm ja neli, üks ja kaks, kasvab laks. Kui sa tahad, et sul oleks karu, kõnni karu moodi, võta karu sammm, karu rammu läheb sul vaja, kodus, koolis, spordi raja. Ja nüüd karu moodi tammume kõik koos. Iga üks teana peab üks ja kaks, et on tuge. Sa tahad, et sa oleks pikka kasvu, tõsta jalgu kõrgelt kure moodi astu. Venitame pikaks kaela nokad, sirutame taeva ja nüüd kure moodi astume kõik koos. Iga üks teana peab üks ja kaks, et